Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсны жәлар рҭоурых аҿы ирҳәоит, ес иуа ирыциуа, ес иԥсуа ирыцыԥсуа фырхаҵоуп ҳәа. Лаҵарамза 14 рзы Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса ҵит. Ҳтәыла ахы аҵыхәа араионқәа зегьы рҿы иазгәаҭоуп аусмҩаԥгатәқәа. Шьыжьнаҵы Аҟәа араион Алада Ешыра ақыҭан ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра еиҭашьақәзыргылаз Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҿаԥхьа ихырхәарц иаҭааит атәыла анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Жәлар рылахь соуаат, иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьаҵны саныҟала. Зыхьӡ камшәо Владислав Арӡынба иԥсадгьыл далнахит ида ԥсыхәа анҳамамыз аамҭазы. Аҭоурых аҿы иҭыԥ ылихит иҵарыз ихшыҩи иӷәӷәаз игәыӷреи рыла. Зыжәлар рыгәҭыха назыгӡаз, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра шьақәзыргылаз, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба лаҵарамза 14 рзы иԥсы ҭазҭгьы 80 шықәса ихыҵраны дыҟан. Иара диит аибашьра ду аламҭалаз, аиааира шгатәыз аҵакы иаанагоз дшыхәыҷыз инаркны ихы иҭагьежьуан. Уи ахшыҩҵак наигӡоит Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла аамҭазы. Анцәа ду ихьышьаргәыҵа ҳакәыхшоуп, ҳаихашҭрым ҳәа сгәы иаанагоит. Шәнеибац, аԥсуа рыҷкәынцәа, шьарда аамҭа Аԥсынра! Аибашьра анцозгьы ирҳәон, иахьагьы ирҳәоит, аӡы иахәаны иржәуеит ихьӡ анырҳәо, избан акәзар, уи аҩыза аҵеи аиҳабацәа ҳАԥсны ирацәаны ииуратә Анцәа иҵааит, иеилкаара, иҟазшьа, ипату, иламыс, иӷьеҩра, ианахәҭоу, ианаамҭоу, убарҭ рызегьы иара илан. Аиҵахарақәак аныҟалагьы даарылагылон, ҩахьхьи особенно ҳахь абри, Верхняя Ешыра убра дҩеин, абџьар зкыз дырԥылан, ргәы ирӷәӷәеит, ҳхьаҵӡом, иҳәеит, шәымшәан, ара ҳаҟоуп, ара сыҟоуп, иҳәан, убас, амҩа иқәиҵеит. Уи зегьы зыхҟьо иара иеилкаара, иҵара ду, ихшыҩ ҳара ҳаиқәирхеит, ҳажәлар еиқәирхеит, ҳҳәынҭқарра еиқәирхеит, ҳҳәынҭқарра ашьапы иқәиргылеит. Зажәеи зуси еимадаз аԥхьагылаҩ Владислав Арӡынба иԥсы зыҿҳәараз иқыҭа гәакьа Ешыра бзиа ибон гәыкала. Убриаҟара дахӡыӡаауан идунеи иаԥсахаанӡа, иҳәахьан. Сқыҭа салаԥшуа, ҳфырхацәа ахьҭахаз Гәымсҭатәи ацҳа авараҟны анышә самыжәда, ҳаҷкәынцәа ззеибашьуаз аԥсуа бираҟ схашәыргыл ҳәа. Иахьа анышә дахьамадоу, Ешыра имемориалтә комплекс ахь инеиуаз ауаа рхыԥхьаӡара аҵыхәаԥҵәара амамызт. Аԥсны аиҳабыреи анапхгареи, ауаажәлари ашкол хәыҷқәеи ишьҭарҵон иԥшӡоу зыԥсы ҭоу ашәҭқәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иахьатәи амш Аԥсны аҭоурых азы иаҵанакуа дахцәажәауа иазгәеиҭеит иаарласны Алада Ешыра ақыҭан Владислав Арӡынба имузеи шаԥҵахо, уи имемориалтә комплекс иахәҭакны ишыҟало. Амузеи шықәсқәак раԥхьа идыргылараны иҟан акомплекс ашҭаҟны, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иахьа уажәраанӡа аргылара залыршамхеит. 80 шықәса раԥхьа диит аԥсуа ҵеи лаша, аԥыза ду, ҳажәлар рыгәҭыхақәа рхьаа зхьааз, ҳҳәынҭқарра ахьчара азҵааразы хәацәнымырха игылаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Владислав Григори-иԥа ҭоурыхла иаҳзаанижьыз аҭынха ду ахьчареи аизырҳареи аус аҟны аџьабаа дуӡӡа азаҳбароуп. Игылаз абиԥара роума, уаҵәтәи аҳәынҭқарра амаҵ азызуша роума, ҳшьаҿақәа зегьы анынаҳгӡо, иара имҩа дызнысыз, ԥхьа гәаҭара зуны, азхәыцра зуны ахымҩаԥгашьагьы ҳақәҳаршәып ҳәа сгәы иаанагоит. Аполитика ахь Арӡынба дааит аҭҵаарадырра ашҭа дҭыҵны. Иара инапы алакын Аԥсны аҭоурых, аԥсуа бызшәа уҳәа егьырҭ ажәларқәа рҭоурыхи ркультуреи рыҭҵаара. Иара аҵарауаҩык иаҳасабала зегьы рзы агәазыҳәара ааирԥшуан, дызхьымӡоз ҳәа акагьы ыҟамызт. 40 ҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторын, аха ианаҭахха аамҭазы иԥсадгьыл хәыҷ далнахит. Анцәа инапы иқәикит, абри иоуп зыжәлар ԥхьаҟа изго ҳәа. Аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылара аҭаны Аԥсны ԥхьаҟа игон. Сшьамхы сеихон, Иҽаԥсатәны аидара исырҭаз, амҩа цәгьа ансоу, убрагь избон зегь сара стәала. Иара еибашьра анцоз убра епизодк шәасҳәоит. Гәдоуҭа ҳшыҟаз, зегьы ижәдыруеит абри Цугуровка ҳвертолиот анҭадырхоз. Шьымҭан амашьынақәа еиқәшәыршәа ҳахәноит, иҳәеит. Шьымҭан ҳдәықәлеит, убрахь ҳахәнеит хахь. Ашьҭахь амашьынақәа ҳрықәтәаны ҳдәықәлеит, арахь ҳлыбаауан. Ҳшааиуаз, абас мҩабжа ҳшааиуаз, обстрел ҳақәшәеит. Ақырҭқәа гаубицоума, пушкала ҳаԥхьа ак ԥжәеит, ҳганаҿ иԥжәеит, аха ҳҭымҵыр ҟамлеит, амашьынақәа аанаҳкылт. Еиҳараӡак исҳәар исҭаху убра, ас обстрел уанақәшәо, ма уиароуп, џьара иагьаҳундаз уи аҳәан, даҳзамариаӡеит Владислав, арҭ рҿаԥхьа сиаӡом, иҳәеит. Амлагьы нас иҟазшьа, иуаҩсшьа, иара абри аусура аҟынтә аҩны данаагалакгьы, хәымҽханла, абра Ешыра, абра ажәжәаҳәа иҽааилыхны абаҳча дынҭалон, ипомидор, инаша, уи зегь раԥхьаӡа иҟалар акәын. Абранӡа ауҭра бзиа ибон, аха уиаҟарагьы аамҭа имаӡамызт. Шьымҭан дцон, хәымҽхан данааилакгьы абри хәыҷык аамҭа анима днаҳа, убас иҟаз уаҩԥсуп. Насгьы дуаҩԥсыразын, дуаҩԥсқьиан, ҳазны-зынгьы дыццышәын. Убри ццышәра акәзаргьы ҟалап иахьа аиааирагьы шҳауз. Аибашьра ашықәсқәа рзы иҷкәынцәа рзы иахәҭаз ажәа аҳәашьа дақәшәон. Зыбжьы ҿацаӡа зыжәлар ирылыҩуаз иакәын иара. Убри аан имилаҭ акырӡа игәра ргон, ргәыӷрақәа идырҳәалон. Иарбан усзаалак ишәаны изаны дазнеины анагӡашьа иҽақәиршәон. Убри азоуп аиааирагьы Аԥсны изамуа. Ахаҵареи агәымшәареи закәу иара ила зегьы ирдырит. Сыуаажәлар, шәхаҵкы, даараӡа иуадаҩуп ҳазҭагылоу аамҭа, аха ҳаӷа хәымга ҳашиааиуоу, аҭынчра ҳадгьыл аҿы ишыҟало, да агәра ганы сыҟоуп, шәаргьы агәра шәсыргарц сҭахуп. Ҽаанбзиала шәнеиаат, шьарда аамҭа, агәыцқьара, абзиарақәа иқәу зегьы гәык-ԥсыкала шәызегьы шәзеиӷьасшьоит. Шәыҽшәырӷәӷәа, саашәыкәыхшоуп. Арӡынба имемориалтә комплекс ашҟа инеиуаз ауаа рхыԥхьаӡара аамҭа шцахьазгьы иаҳа-иаҳа ирацәахон. Инҵәомызт иара иҿаԥхьа ихырхәарц зҭахыз ауаа рхыԥхьаӡара. Акомплекс ахь ухалаанӡа иааганы идыргылеит иара дзықәтәалоз амашьына, жәлары зегьы ирбаратәы. Уи иара дақәтәалон аофициалтә еиԥыларақәеи жәларбжьаратәи аныҟәарақәеи раан. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ижәлар рзы илиршаз иадыруеит Аԥсны мацара акәымкәа адунеигьы. Уи иҭынхеит зегьы ирызку, дыззықәԥоз ахақәиҭра. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥысит. Атеатр афоие аҿы иаатит Аԥсны раԥхьатәи ахада изку мышктәи афотоцәыргақәҵа. Аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәит Аԥсны ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, аминистрцәа реилазаара алахәылацәа, адепутатцәа, ауаажәларра. Ԥсҭазаарас иҟоу ԥсадгьылуп ҳәа зыԥхьаӡоз апатриот ду, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз аилатәараҿы иара ихаҭареи Аԥсны аҭоурых аҿы ироль дуи ирзааҭгылеит. Ари амш аҵак ду амоуп зыԥсадгьыл сгәы азыбло изыҳәан, уи аҭоурых пату ақәызҵо, уаҵәтәи аԥеиԥш иазхәыцуа зегь ҳзы. Аԥыза ду ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп иара инапхгарала Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ҳажәлар иргаз аиааира ду. Ар амаҵура рацәак иазааигәамызт аҵарауаҩ, ижәлар ашәарҭара ианҭагыла, зеиӷьыҟам адҵаҟаҵаҩ иҟазшьақәа ааирԥшит. Аԥсуа жәлар ибзианы еилыркаауан уи ижәлари иԥсадгьыли рзы ихы дшамеигӡоз, игәра ргон, иажәа иацныҟәон. Аибашьраҿы иждыруа еиԥш, еснагь зегь маншәаланы ицомызт. Убас еиԥш имариамыз аамҭақәа рзгьы зегь раасҭа амч аман ажәлар рԥыза иахь ирымаз агәрагара. Уи иалнаршеит Аԥсадгьыл ахақәиҭра аиааира ду азаагара. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳазниҵаз амҩа цәхьаҵра ыҟам. Иажәа уасиаҭҵас ҳгәы иҭазаауеит, кашәара ақәымзааит аԥыза ду Владислав Арӡынба ихьӡ. 1992–93 шықәсқәа рзы аибашьра амца ашыра иалагылан Аԥсны ииз, иааӡаз реиԥш, хатәгәаԥхарала еибашьра иаазгьы, дара зегь ҳтәыла ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзеиқәԥон. Гәазыҳәарасгьы ирыман иԥшьоу аиааира аагара. Ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭақәа рзы Владислав Арӡынба политик дук иаҳасабала дазықәԥон аԥсуаа рмилаҭтә интересқәа реиқәырхара. Под руководством Владислава Григорьевича была одержана невероятная победа, потому что мы по сравнению с Грузией представляли небольшую силу, но к нам пришли люди, которые помогали нам, и мы выдержали это. Теперь предстояло победу, одержанную, закрепить на Демократическом фронте. Наше стремление к независимости, за которое бился день и ночь Владислав Григорьевич, она должна была получить свое завершение на дипломатическом фронте. Точно так же, как науке он отдавался в свое время, так и отдался политической борьбе. Это был настоящий лидер. Он оставил нам республику независимую и завещал её беречь. Владислав Арӡынба Аԥсны раԥхьатәи хадас далхын 1994 шықәса рзы, 1999 шықәса рзы жәлар раԥхьагыла аҩынтәраан атәыла анапхгаҩы имаҵзура ааникылеит. В моей памяти он остался прежде всего теми своими качествами, которые его характеризовали. А это ум, воля и достоинство. И вот ум его, безусловно, унаследованный от родителей, унаследованный от народа, абхазского народа. Он с детства, мы знаем, и в более зрелые годы демонстрировал свои способности, был высочайше образованным, интеллигентным человеком. Об этом я знаю, конечно, уже, когда я с ним встретился, познакомился, это было в 92-м году. Аԥсуа драматә театр афоие аҿы еиҿкаан Владислав Арӡынба ифотоқәа рцәыргақәҵа. Уаҟа еидкылан еиуеиԥшым аамҭақәеи ахҭысқәеи раан иҟаҵаз аусумҭақәа. Дара Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеии Сергеи Дбар ихьӡ зху Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеии рҟынтәи иааган. Убасгьы апрофессионалтә фотоҭыхҩы Сергеи Лидов иусумҭақәа. Зегьы иҿыцны иҟаҳҵеит, иҿыцны анасҳәо сара аӡәы иимбац ҳәа акәӡам. Ҳара ҳфонд аҿы иҟаз уаанӡа 10 шықәса ицәыраҳгоз акәымкәа, иҵегьы инацҵаны, ҳара ҳфотограф Владимир Попов ифонд аҟынтәи иалԥшааны 75 фотосахьа ҳархиеит. Арахь ишысҳәаз еиԥш иаагоуп 30. Ҳара ҳгәы иҭоуп инеиҵыхны афотоцәыргақәҵа ҟаҳҵарц маи 18 рзы. Аԥсны азинқәа рыхьчареи уи ахақәиҭра азақәԥареи уалԥшьас изыԥхьаӡоз, зыԥсҭазаара зегьы уи иақәызҵаз Владислав Арӡынба еиҵагылоу аҿар рзы ифырхаҵара наунагӡа аҿырԥшыганы иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы Владислав Арӡынба изку ацәыргақәҵа аатит. Ицәыргоуп атәыла раԥхьатәи ахада иҭаацәа рархив аҟынтәи шамахамзар иуԥымло аҭыхымҭақәа. Иааизакны 70 фотосахьа ыҟоуп. Аусумҭақәа авторцәас иамоуп Владимир Попов, Сергеи Лидов уҳәа. Цхинвал ақалақь аҿы Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку агәаларшәаратә еилатәара мҩаԥысит. Уи рхы аладырхәт аҳәынҭқарра ахада Алан Гаглоев, Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Марат Кулахметов, аԥыза-министр Константин Џьусоев, уаанӡатәи ареспублика ахадацәа уҳәа егьырҭгьы. Аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи аҳазылхрада ахәаахәҭразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Гаглоев иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ареспубликақәа рыбжьара ахәаахәҭратә еимадара шышьақәгылоу. Аминералтә ӡы Багиата актәи апартиа Аԥсныҟа иаарышьҭхьеит. Ахаҳә аус адызуло аҭыԥантәи анаплакы аалыҵ аашьҭрагьы азԥхьагәаҭоуп. Абри атәы аанацҳауеит Спутник Аахыҵ Уаԥстәыла. Фшьапык оливка ҵлақәа еиҭарҳаит Аԥсны аиустициа аминистрра аусзуҩцәа Тарас Шамба ихьӡ зху абаҳчаҿы. Акциа хықәкыс иамоуп аполитик ду Владислав Арӡынба ихьӡ анаунагӡатәра иҭынха амырӡра. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәҭеи убасгьы Аԥсны анапхгара, аиустициа аминистрра аколлектив, ауаажәларратә усзуҩцәа, асасцәа. Аҭыԥ аҿы ишьақәдыргылеит ихьыԥшым Аԥсны ашьақәгылараҿы ароль ҷыда назыгӡаз Владислав Арӡынба игәаларшәара символра зызуа амемориалтә ӷәы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Аусеицура аԥеиԥш иалацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рҵарадырра аминистрцәа Хана Гәынԥҳаи Сергеи Кравцови. Раԥхьа иргыланы Кравцов Хана Гәынԥҳа илыдиныҳәалеит ари амаҵура аҭыԥ ахь анеира. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аҿиараҿы аҵарадырра аҭыԥ хада шааннакыло. Аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа ҷыдала ахшыҩзышьҭра рырҭеит аҵарадырратә программақәа реиқәыршәара. Иазааҭгылеит арҵаҩцәеи абаҩхатәра злоу аҿари рыцхыраара иазырхиоу азҵаарақәа. Абри атәы аанацҳауеит аҵара аминистрра апресс-маҵзура. Лаҵарамза 13 ауха Нижни Новгородынтәи арейс тәеит Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазаҿы. Апассаџьырцәа ирԥылеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанбеи, аенергетика аминистр Баҭал Мышәбеи. Аҟәаҟа иаазеи Аԥснынтәи идәықәло асасцәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа ранашьан. Рашәарамза инаркны Аҟәаҟа аԥырра иалагоит еиҳа идуу аҳаирпланқәа. Аԥырра агеографиагьы аҽарҭбаауеит. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза апресс-маҵзура. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥшьаша лаҵарамза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аҭыԥқәак рҿы амш шәшьуеит, ашьыбжьышьҭахь ақәа леиуеит, амацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Уахынла 7 - 12, ҽынла 12 - 17 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.